Atutan kan dihlak hmunkhat tiah ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna cu kan tlang thim cia Efesa dal nganak caang hranak zawn cu ka rel ti lai lo. A dang pahnih vun rel chap ka duhmi cu Maka thawngṭha dal hleikhatnak caang 13nak zawn in ka rel lai. Lamhlat nawn khin a hnah a ṭha ngaimi theipi kung pakhat a hei hmu i a tlai um hnga maw tiah a hei fuh. Sihmanhsehlaw a hei phak tikah cu caan cu theipi tlai tik a si lo caah a hnah a pi lawng a rak si kha a va hmuh. Jesuh nih cun theipi kung cu na thei ahohmanh nih in ei ti hna hlah seh tiah a ti. A dang pakhat rel ṭhan ka duhmi cu Salm hla 78nak palinak le panganak zawn kha rel ṭhan ka duh. Salm hla fung 78nak palinak le panganak zawn kha rel ka duh. Bawipa ṭhawnnak le amah nih thil lianngan a tuahmi hna le thil khuaruahhar a tuahmi hna kha kan fale cu chimh loin kan um hna lai lo, kan hmaichanmi kha kan chimh hna lai. Israel mi kha nawlbia a pek hna, Jacob tefa kha nawlbia a pek hna. Kan relmi Baibal Thiang amah Pathian lila nih a thar in thluachuah bawmbalza kan pek piak hram ko seh. Atutan kan dihlak hmunkhat tiah thazaang la ti dingin a voiruknak CBC USA kan tlangthim Bawipa lawmhtertu kha kawl i zuam si ti hi hmunkhat tiah ruah ti dingah sawm ka vun duh ṭhan ve mi hna si. Khrihfa mi hna cu Pathian fadawt kan si. Kan tuah hnga dingmi rian cu Pathian a duhmi kawl. Pathian nih ṭuan u a kan timi ṭuan kha kan ṭuanvo si ko ti cu kan dihlak kan i fianmi a si. Israel miphun hna nih Judah miphun hna nih hin Pathian nih a duhmi rian cu zeidah si tiah an kawl tikah an kawlnak hmun cu Moses nawlbia an kawl. Sihmanhsehlaw nihin kanmah cu Moses nawlbia kan kawl ti lo. Khuazei dah kan kawl kan ti ahcun Bawi Jesuh Khrih ah kan kawl cang ruangah hin Bawipa tiah hika zawn i a chimmi hi Bawi Jesuh Khrih a si ti cu kan dihlak kan i fiang cio lai tiah ruahchannak ka ngei. Asiahcun hika hmun ah hin teh Bawipa a lawmhtertu thil kan kawl lai tiah a ti tikah hin fiang tein chimmi um lo nain hi khuazei zawn ah dah fiang nawn in kan hmuh ṭhan khawh ve kan ti si ahcun Efesa dal linak caang 17 in dal nganak caang riatnak karlak ah hin Pathian a duhmi thil zeidah a si, Pathian a lawmhtertu zeidah a si ti hi fiang ngai in hika hmun ah hin kan hun hmuh khawhmi a si. Cucaah cun hi chunglei kan luh hlan ah Efesa cakuat umtu ning a tlawmpal tein vun zoh ti ṭhan ta usih ti kha ka duh. Efesa cakuat hi a tam lo, a dihlak ah dal ruk te a um. Dal khatnak in dal thumnak tiang hi a chimmi cu kan theih cio bantukin zumhnak kong a chim, doctrine a si. Cun dal linak in dal ruknak karlak ah a chim ṭhan rihmi cu nuncan ziaza cawnpiaknak a si. Hi pahnih komh hi i amaru Efesa cakuat i a duhnak taktak cu zei a si kan ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih ah naa phum ta lo ahcun nun zadawh nun zaṭha na ngei kho lai lo ti hi Efesa cakuat pi amaru aa hmuitinhmi a tlangthluan in Efesa cakuat nih aa tinhmi a si ti kha hika hmun ah hin vun chim ka duh. Cucaah cun kan kawl tikah hin pakhat hnu pakhat kawl kan vun i zuam hna lai i a pakhatnak ah Bawipa a lawmhtertu thil cu zeidah a si ti kha a pakhat ah kan hmuhmi cu Efesa dal linak caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang linak zawn ah vawlei sinak Satan nih a ukmi ni mihring hlun kha hlaw law Khrih chung i lungthin thar le ruahnak thar he ser thar bia thlen in Pathian he aa lo in sermi na mihring thar thuam kha i hruk ti hi a pakhatnak Bawipa a lawmhtertu cu a si. Cucaah cun hi biafang hi Paul nih hin hika hmun lawng ah a si lo. A cakuat kip te ah hin cu biafang te cu a ten lengmang. Rom zanzan zong kan thei cia bantukin Rom lal 14nak caang hnihnak zawn ah cun zeitin a ṭial kan ti ahcun hi vawlei kal ning hin kal lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna selaw. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si ti hi kan Baibal kan rel tikah Rom cakuat kan hmuh hmasatmi cauk chungah kan hmuhmi a si. Cun vun pe ṭhan rih Korin zongah hi biafang hi a hman rih ṭhiamṭhiam. Korin kuat hnihnak dal nga na caang 17nak zawn ah mi hi Khrih he an i pehtlai tikah cun mithar a si. A nunning hlun a lo cang, nunning thar ai thawk cang ti kan hmuh. Cun a dang pakhat a donghnak a vun chim ka duhmi cu Filipi dal khatnak caang 11nak zawn hi a si. Jesuh Khrih nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in kan nunnak cu a khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah a si lai tiah kan hmuh ṭhan tikah hin Pathian a lawmhtertu tiah kan ti tikah cu a lawmhtermi thil cu zeidah a si kan ti si ahcun kan mihring sinak Satan uknak in kannih cu kan luat lai ser tharmi in i hruk tharmi thuam ah kan i hruk lai. Cu in cun Pathian kan lawmhter ding kha hi Bible bia nih hin a kan chimmi a si. Cucu biafang tampi in chim ceu a si. Atu kan chan in a lar ngaimi biafang in kan chim ahcun ser tharmi tiah kan ti lo mi cu atu chan biafang in cun thlarau tinco tiah kan timi kha si. Pathian minung kan si, kan nun kan vun i thlen, nunnak thar in kan nun kha hi Bible bia nih hin a hun kan fenhmi, a hun kan chimmi a si ti kha hika hmun ah hin a pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah kan hmuh ṭhan rihmi cu Efesa cakuat ṭhiamṭhiam dal linak 30 le caang hnihnak le dal nganak caang khat dal a caang linak zawn in kan hmuh. Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u law Khrih nih a kan dawt i kan caah nunnak a pek bantukin kannih kan nunnak cu dawtnak in uk seh ti a si. Le cucaah cun Bawipa lawmhtertu thil kan ti tikah fir hlah, lihchim hlah, va ṭhalo chim hlah, innpuan ngei hlah, ningcang loin khua sa hlah. Nulepa sualnak zong hi Bawipa hang loin tuah hlah. Na lungsau seh, mi tangah vai dor ti menmen nunzia cawnpiaknak duh ruangah hin Bawipa duhnak cu cu a puan tuk bik ruahnak ah cun um lo. Hi Khrihfa kan sinak ah ai dannak te a si. Mipa pakhat minu pakhat a nunzia aa rem khawhnak hnga ding ahcun Pathian nih an dawt kaw ti a fian ahcun Pathian nih a dawtnak amah cungah dawtnak a ngeihmi a tlian ahcun kha pa nih khan cu dawtnak tuah ve cu a caah a har lo. A hrampi cu Pathian nih an dawt ti a nunnak ah ai fian i Bawi Jesuh Khrih nih a kan dawt i kan ca nunnak a pek ti ai fian tikah cun amah lila zong a nun ai thleng i nun zadawi in um i a nun ai rem i ai daw i cucu Pathian a lawmhtermi a si ti kha hika hmun ah hin kan hmuhmi kha a si. Cucaah cun thil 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 pahnih hi Paul lawng nih a chim lo. Bawi Jesuh Khrih zong nih hi biafang sullam hi zeitin a chim kan ti ahcun nawlba ngan tiah a rak timi na thinlung na ruahnak a dih um mekin na Pathian cu daw law na innpa kha nangmah na rawt bantukin daw ve. Cucu bia ti cu Bawipa a lawmhtertu bia hika chungah hin a dihlak in aa hun a fun duhmi a si ruangah Bawi Jesuh Khrih zong nih hin cawnpiaknak ah a ngan bikmi nawlbia tiah a rak ti vemi hi thil pahnih te kha komh in a hun phuanmi kei ka zawn ah hin kan hmuh. Bawi Jesuh Khrih nih rianṭuan hram a thawk tikah Bible thiamsang pawl nih cun biafang dawh ngai nan hmanpiakmi cu Nazareth Declaration an ti. Cu i kan hmuhmi biafang zei a si kan ti ahcun Bawi Jesuh Khrih nih thawngṭha chim hram a thawk tikah a chim hmasatmi a kau i a relmi biafang Luka thawngṭha dal linak cang 18nak kan hmuhmi cu Bawipa thlarau cu ka cungah um sifakmi hna sinah thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh ti a ti. Hika zawn ah sifak ti a ti tikah hin Judah miphun cu an rum, phaisakawl an thiam, an lian an ngan. Bawi Jesuh Khrih nih zei ruang dah sifak mi hna sinah thawngṭha chim dingah sathau thu ka si a ti kan ti sa cun thlarau in a sifak mi hna thlarau in a rawl a ṭammi minung hna sinah thawngṭha chim awkah kei cu thlah ka si ti kha simi a vun pe ṭhan dingmi cu saltang mi hna sinah luatnak thanh awkah a ti. Saltang kan timi hi Babylon sal an tan bantuk, Assyria sal an tan bantuk si loin sualnak sal ah a tangmi hna luatnak an hmuh nakhnga dingah kei ka rat a si tiah Bawi Jesuh Khrih nih hika hmun ah a chim ṭhan. A pathumnak a vun chim ṭhanmi cu mitcaw mi hna sinah mitcaw mi hna nih khua an hmuh ṭhan khawh nakhnga dingah tiah a ti. Mit a cawmi kan ti tikah kha lio a chimmi hna minung an mit a caw lo. Bawi Jesuh Khrih nih a chim duhmi cu zei a si kan ti ahcun Pathian dawtnak kan caah Pathian a ṭhat zia hngal kho lo ding tiangin an mit an cawttermi hna an fianter lomi hna kha Pathian nih aan dawt hna dakaw tiah va chimh ding le cu thawng cu va than dingah Bawi Jesuh Khrih nih mitcaw mi hna nih khua an hmuh ṭhan khawh nakhnga dingah tiah hika hmun ah hin cucu Nazareth Declaration ti a si. Bawi Jesuh Khrih nih cucu a hun aupimi a si. Tlangcung cawnpiaknak zong a hmasa bik ah a chimmi cu tuan deu kan Bible caah cun mechamba ka si tiah hngalmi cu lunglawm mi nan va si dah tiah a ti. Sihmanhsehlaw hika ti tu ahcun thlarau ah michamba ka si tiah hngalmi cu milunglawm mi nan va si tiah a ti tikah hin cu i a vun sawh duhmi a chim ve duhmi zong cu thlarau in kan sifah tikah kan rawl a ṭam tikah kan chambau kan i hngal tikah Bawi Jesuh Khrih a ratnak le Bawi Jesuh Khrih nih siter a kan duhmi le amah duhmi tuah awkah a kan duhpiak ve mi cu atu nai kan chim cia bantukin kan thinlung kan ruahnak kan nunnak kan thlen i nunnak thar in kan nun i Pathian thlarau nih kan nunnak a uk tikah hin ziaza ṭha taktak cu kan nung kho i Pathian sunpar lingannak cu kan ngei i cu kan ngeih khawhnak hnga ding ahcun Pathian nih a kan dawt ti kan hngal ve tikah dawtnak thuam nih a kan uk tikah cun kan pawngkam ah mi vialte cungah kan nu kan pa kan u kan nau kan Khrihfabu kan miphun hawi cungah dawtnak zawnruahnak ngei kho ding ngeih ngeih kha hi Bible bia nih a kan fialmi a si ti kha hika hmun ah hin vun langhter ṭhan ka duh. Kan relmi Bible thiang Johan thawng Maka thawngṭha dal 11 caang 12 in 13nak zawn 14nak tiang kan zoh ṭhan hman lai. Kan Bawipa Bawi Jesuh Khrih rawhnak bik cem Lanhtak puai a va zawh ve lio caan ah hin a kalnak ah lam ah Olive tlang a tan pah i khua pahnih a pal pah. Pakhat cu Bethphage khua a si, pakhat cu Bethany khua a si. Bethphage ti cu thei thei inn ti a si. Bethany ti cu kuhchuk inn ti a si. Cucaah cun a fiang ngaingaimi cu cu kalnak lam ah cun kuhchuk a tampi lai, theipi a tampi lai. Bawi Jesuh Khrih nih chiat a sermi cu kuhchuk a si lo, theipi kung kha chiat a ser. Zeiruangah dah kuhchuk theng hi chiat a ser? Zeiruangah dah theipi kung theng hi Bawi Jesuh Khrih nih hin chiat a ser ti hi ka zawn ah hin a biapi ngaingaimi a si. Jeremiah dal riatnak caang 13nak zawn kan hmuhmi cu theipi kung a thei a tlai theipi kung ah thei zong a tlai lo mitsur ruangah mitsur zong um lo ti kan hmuh. Israel miphun hna nih Pathian ah thei an tlai lo tikah thei an tlai lo hi ei ti kha Hmelchunh ah Israel miphun hna nih thlarau thi an tlai lo tikah Pathian dawtnak an tlai lo tikah Pathian dawtnak an i nunpi lo tikah Pathian nih siter duh hna ning in an nun lo tikah an thei a tlai lo a ti. Theipi kung zong cu ruangah cun thei a tlai lo ti a tinak kha si. Bawi Jesuh Khrih nih hin a va kal tikah theipi kung hram a phak tikah a tlai caan a si lo March le April hrawnghrang Lanhtak puai cu va si lai si kaw thei a tlai lo caan a si a tlai lai lo ti zong ai fiang ko nain a phak tikah a hnah a rak ṭha tuk a thei pakhat hmanh um lo cu ruangah cun Bawi Jesuh Khrih nih a theih ko na buin ahohmanh nih na theih in ei ti hna hlah seh tiah chiat a serh tikah Hihi Israel miphun hna an ton hnga dingmi thil he pehtlai in Bawi Jesuh Khrih nih kan hmelchunhnak in hi thil a rak tuah kha si. Cucaah cun hi nih hin zeidah a kan chimh kan ti si ahcun kha lio Bawi Jesuh Khrih chan lio rianṭuantu hna an nunning le an sining tlangbawi ngan thawk in phungbia cawnpiaktu vialte hna Pathian rianṭuantu hna vialte an nunning le an sining a zoh tikah an khat nih a va luh ah khan biakinn ka ṭha tein a rak ngiat cang thil tampi an zuar an tuah an cawlcang tuk an ṭhawng ṭha tuk theipi kung bantukin an thla cu a ṭha tuk ve sihmanhsehlaw Pathian mui an cuannak pakhat te hmanh a lang lo. Ei murnak in a khat, an lungput a ṭha lo, dinnak um lo, felnak um lo. An tuahsernak vialte nih Pathian a lawmhter lo. Kha thil vialte kha ho nih dah fiang tein a hmuh kan ti ahcun Bawi Jesuh Khrih kan fiang tein a hmuh ruangah an inn hi kal ṭhan tikah biakinn a thanh lawng a si lo Jerusalem pi tiang kha a ṭah kha a si. Siah Jerusalem pi tiang a ṭah kan ti si ahcun tlangbawi hna Pathian rianṭuantu hna lawng si loin cu lio i chasian bantukin aa ra hmang vemi Israel miphun hna an siangpahrang hna an sual ning le vawlei pumsa sinak nuamhnak ah an nunnak a kal ning kha fiang tein hmuh khawh a si. Cucu kha zei ah dah kan hmuh khawh rih kan ti si ahcun kha lio siangpahrang hna Jerusalem ah Manasseh siangpahrang a ṭuan lio caan ah Hezekiah nih a hrawh ciami khuarum biaknak kha a thar in a sak ṭhan Jerusalem ah. Cucu lawng si lo Ahab siangpahrang nih zeitiang na tuah rih kan ti si ahcun Samaria khua chungah Baal biakṭheng tiang an a ser i an Jerusalem velchum ah siseh Samaria velchum ah siseh khuarum biaknak Baal biaknak hmun le hma tiang ah an hman tikah an nupi le an ṭhitmi hna i an Pathian kha cuka hmun tiang cun an phakpi rih tikah Bawi Jesuh Khrih chan lio Israel miphun hna Pathian rianṭuantu hna thawk in siangpahrang tiang an nun a chiat tuk tikah Bawi Jesuh Khrih nih khan nan dirhmun nan lungput nan tuahsernak nih hin Israel miphun Jerusalem khualipi Jerusalem temple pi zong hi a hloh ko lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih a rak ṭahnak kha a si. Bawi Jesuh Khrih a ti hnu kum 70 a rauh ah Israel miphun hna ram ngei lo dirhmun an si lawng a si lo an temple pi tiang cu Rome ralkap nih a dih um lakin an rak hrawh dih. Rome ralkap nih zeitin an tuah kan ti ahcun Jerusalem temple chung ummi sui le ngun vialte kha an lak dih i Rome ah an i kalpi. Zeidan tuah kan ti si ahcun Colosseum timi nan thei lai. Colosseum cu Hero siangpahrang nih nuamhnak puai thahnak puai tuahnak hmun ah a sakmi museum nganpi a si. AD kum 70 in sakram an thawk i 86 ah an lim i cu Colosseum Museum ah saknak hnga ding ahcun suingun chawva vialte cu an kalpi dih. Suingun chawva lawng a si lo. I Israel miphun hna minung ting khat kha sal ah an i kalpi hna i cuka hmun ahcun rianṭuantu an rak hman dih hna. Jerusalem temple pi a rawk, Jerusalem khua pi a rawk, Israel mi hna pennak a lo. Cucaah cun cu thil cu cu Colosseum Museum pi cu ziat an hman kan ti si ahcun taklawng in i thahnak le i nawnnak puai tiang an tuah i Cu ahcun Pathian rianṭuan a rak simi hna pope te hna zong kha pope pakhat hi cuka hmun ahcun chindeih sehter in thah zong a rak tong ve i cu ca ding ahcun Israel miphun hna nih an sunsakmi an biakinn saknak ca an hmanmi thil cu cuka tiang ahcun a can tikah cu thil tiang a can cu a hrampi cu Pathian rianṭuantu hna nih Pathian hnu an chit tikah Pathian mi hmaan zoh lo tikah Bawi Jesuh Khrih nih theipi kung chiat a sat lio ah khan a hnah lawng a si lo a hram tiang in a car dih tiah a ti tikah a chim duh bikmi cu Pathian rianṭuantu hna an nunnak an sining ah atu chan kan holh in kan chim ahcun pastor in Khrihfa upa in nu upa in mino upa in rianṭuantu vialte nih Pathian mithmai an zoh lo tikah Pathian mithmai an rak zoh lo tikah an miphun ning piin an rak rawkral i kum thong lengkai ram ngei lo dirhmun ah an rak can ka si. Hitler nih Europe ram ah vaih ram an thawk. Kum thong leng an vaih hnu ah Hitler nih a million in a thah hnu lawnglawng ah ram kan herh tuk hi ta ti an nunnak an i fiang ve i thongkhat le zakua le 47 ah Israel ram pi a hun chuah ṭhan kha si. Cucaah cun cu vialte ram ngei lo dirhmun ah an rak can kha Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, Pathian nih a thimmi hna miphun an si, thluachuah a pek cuahmah i lam a hruaimi hna kha hngal loin an um tikah an Pathian kha hnu an chit tikah an miphun tiangin cuti rawhralnak kha an rak ton dihnak kha a si. Siahcun Israel miphun hi tin maw an si peng? An tuanbia kan zoh ṭhan rih hmanh lai. Israel miphun hna nunnak an sining ah hin cuticun ma Pathian chiatserh in cun an um peng a si lo. Jacob chan ah an ram ah mangṭam a chuak. Joseph cu ule nih an zuar. Egypt ram ah an va zuar. An zuar tikah an ram ah mangṭam a ṭun tikah Egypt ram ah mangṭam ruangin Jacob hrinsor a kalmi hi Joseph le a fale rel chih in minung 70 hi Egypt ram ah an va um. Joseph a thi hnu an thei ti hna lo, sal an cang. Kum 400 le kum 30 vel chum Egypt ram ah sal in an um. Kum 430 sal in um ko hna hmanh selaw Israel miphun hna nih hin kan relmi Baibal chung i Salm fung 70 le fung riatnak caang nganak zawn ah Israel miphun hna nih kalnak kip ah nawlbia an i phorh. Jacob zong nawlbia pek a si tiah a ti. Jacob hrinsor vialte nih cun Pathian mithmai zoh in an nunnak kha Pathian a ṭhatnak le an caah Pathian nih thil lian kan a tuahnak kha an fale an chimh hna. Joseph zong a uli nih an zuar i Egypt ram ah a va phak tikah a uli nih an nau an zuarmi pa a si an theih tikah an thin a phang. Sihmanhsehlaw Joseph nih a chimmi bia biadawh tuk a si. Ka u le rak ka zuar hlah u law mangṭam in pei Egypt ram ah hin kan thi ko lai cu. Nan rak ka zuar hi Pathian khuakhan a si, kan ca Pathian a ṭha. I lawm u sih a ti. Kan ca Pathian a ṭha. Cu ruangah cun an techin fapar tiangin an ca Pathian a ṭhatnak Pathian nih thil lianngan a tuahnak kha an fale ṭha tein an roh hna. An Judah holh tein an fale an chimh hna, an cawnpiak hna, an nunphung an thlau lo, an holh an thlau lo, an biaknak an thlau lo, an Pathian mithmai an zoh zungzal. Cu ruangah cun kum 430 saltan in um ko hna hmanh selaw Moses hruainak in Israel lei ram Canaan ram lei kal an i thawh tikah patling lawng tein tingruk an si a ti nu le ngakchia cun million 2 velchum an i thawh. Kum 430 ah cu vialte minung cu zor lei tlau lei chim loin an kar i Pathian mithmai zoh in an nun tikah an fanu an fapa hna kha Pathian bia an chim hna tikah an chimh khawhmi hna holh cu anmah kokek holh tein an chimh hna tikah an nunphung an thlau lo, an holh an thlau lo. An Pathian mithmai an zoh ruangah Pathian nih a kamhmi hna Kanaan ram tiangin hi vialte minung nih an rak co kha a si. Le cucaah cun hika zawn ah hin Egypt ram ah a va kalmi hna Job, Jakob a fale hi kanmah kan dirhmun zong ka ruah ve tikah Chin miphun ni ni kan dirhmun ka zoh ve lengmang tikah hin cu he cun kan i lo ngai rua tiah ka ruah. Kan ram sifah rang le har ruangah hin kan ram kan chuah tak i ram ka kip ah kan vai. Atu han Pathian nih vel kan ngei i America rampi ah hin Chin kan khual ti lo. Kanmah kokek un kan um i khua kan sai tun kan tu i Pathian thluachuah kan rel i kan fanu kan fapa le hna hin vawlei cung a ṭha bikmi sianginn an kai kho cang i vawlei cung a rum bikmi le a ṭhangcho bikmi le a nuam bikmi ram ṭha hna Chin miphun kan phan. Hi vialte thil lian a tuahtu kan Pathian a ṭhatnak hi ziah kan fale kan chimh hna lai lo. Cucaah cun atu chun ah hin CBC USA nih Bawipa a lawmhtertu thil kawl usih tiah a ti tikah hin Bawipa a lawmhtertu thil cu ninchun ah kan dihlak in a thar in vun ruah ṭhan ding ah sawm kan duhmi hna cu kan caah Pathian a ṭhatnak hi kan fanu kan fapa le hi ruah hna usih, chim hna usih. Israel miphun hna nih an caah Pathian a ṭhatnak kha an i chimh tikah an miphun a tlau lo. Himbawm tein ni ah Israel miphun te rel khawh dingin annih cu Pathian nih thlua a chuah hna. Le cucaah cun kanmah ve zong atu ah kan pemnak ram kan zoh tikah America hin ka palh lo ahcun thong sawm nga leng ka nan um cang rua lai tiah ka ruah. Australia in thong hleinga vel chum um a si. Kanmah Europe ahcun thong li vel chum kan um. Canada hin thong hnih vel chum an um ve hnga. New Zealand ah thong khat le zanga vel chum an um ve hnga. Ramleng i a chuakmi vawlei cung ram ṭha bik a chuakmi nu le pa hna nih nini ah hin Pathian a kan dawtnak kan ca Pathian a ṭhat zia vel kan ngeih ning kha kan fale kan ro khawhnak hnga ding ah hin nihin chun ah hin i timtuah hna usila cu kan i timtuah tikah cun zeitin dah kan i timtuah lai? Cu timtuahnak lam cu zeitin dah kan zawt lai? Kan caah cucu a biapi ngaingai mi a si. CBC USA nih Efesa dal nganak ca hranak nan thim tikah hin kan ca Bawipa a ṭha, Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan fanu kan fapa le hna hi Pathian nih siter a kan duhmi, Pathian a lawmhtermi thil kawl in a kan dawtnak ro kan chimh hna dingmi hi nihin ah a hram kan ṭuanvo. Pathian nih ni nangmah le keimah ṭuanvo a kan pek vimi si cu chim khawhnak hnga ding ahcun a pakhatnak kan herh bikmi cu nangmah le nangmah nu le pa dihlak nih kan nunnak kha kan mut hring hlun vialte kha kan hlawt i sertharmi in thlarau in kan kha i Pathian nih a kan dawtnak vel kan ngeih ning kha nunnak in kan nunnak in tete kan fale kha kan nunnak in a chim khomi kan si ding hi a pakhatnak a si. Zumhnak kan timi hi nunnak ah a langh ve ṭung lo ahcun Thiang Thlarau kan tincomi hi nunnak ah thei a tlai ṭung lo ahcun hi Baibal bia nih a kan chimmi cu Efesa cakuat zong nih ai tinh bikmi cu nai fian cangmi na zumhmi na Pathian nangmah na nunnak an sersiam cangmi na Pathian nih nangmah an vun in ser tikah hin ser tharmi ah na can tikah cu na zumhnak nih cun nangmah kha nunnak thei in thlarau thei na tlai tikah cun cu ro cu aho nih dah hmuh lai kan ti ahcun na fa nih a hmuh ding kha si, na nupi nih hmuh ding kha si, na umnak hmun hma velchum nih khan a hmuh ding a si. Le cucaah cun cu ro cu kan pek hna tikah a biapi bik cu kanmah lila kan nun hi a thleng u selaw Pathian nih a kan dawt vel a kan ngeih tikah thlarau in kan kha i cu nun te cu kan i nunpi i kan innchung tang te ah hin a pakhatnak bik ah Pathian a ṭhatnak hi ruah cio hna dingah sawm kan duh hna. Lai miphun nih kan hman lo ngaingai mi cu kan fale chungkhar dihlak he khualtlawn ṭi kan hmang lo ngaingai. Kan fale he parua ṭi kan hmang lo ngaingai. Kan fale kan ti le cang kan cawnpiak phun rumro in kan i la colh i chungkhar pum kan i pum lai ti zong ah hin cawnpiak in kan i la colh tawn. Le cucaah cun atu ah hin nulepa vialte hna hika hmun in sawm kan duhmi hna cu a tlawm bik kanmah le innchung tang te ah kan ca Pathian a ṭha ti kha na fa zong relter ve law, nangmah zong nih relter ve law, cawnpiak si loin bia i ruah in Pathian sinah nan i lawmhnak chim ṭin zarkhat ah voi hnih te tal Bible rel ṭi hna usih, thla cam ṭi hna usih. Na fa ka thla na campiak i atu a ṭuannak hmun ah ka nu nih thla ka campiak ti ai hngalh ahcun a tuahmi thil ah ral a ṭha peng lai, khawng zong a pemh peng lai. Cui na fa na chimh khawhnak bik cu na kokek holh a si. Keimah nih hin ka fa ka chimh khawhnak bik cu Lai holhnak zong in Leitak holh a si. Kan innchung tang te ah kan fale he kan thiam bikmi holh, kan hrin holh bia kan ruah hna lo i kan thiamter hna lo ahcun cu nu cu pa cu na fa bia na ruah lo ti na fiang. Dawtnak na chim lo, zawnruahnak na chim lo. Kokek holh tein na fa bia na ruah tikah na fa nih khan dawt zia a thei. A pu dawtnak a thei, a pi dawtnak a thei, a pi a chawn kho, a pu chawn kho, a ni a chawn kho, a ṭang a chawn kho. An i daw, an i hria. I tlaihchannak a fek. Pathian nih siter kan duhmi cu cu te kha si. Nin chung tang te ah cucu rel a ti. Pathian a lawmhtertu thil cu cu Pathian kan caah a ṭhatnak kha kan innchung tang te ah rel hna usih law hmunkhat tein pakhat te kan lak ah vun tenh ta ka duh. Pathian tawn kan nu hi kan fale ca thlacam lengmang. Thlacam piak hna tikah an lu te an tongh lo hi ka fa nih an lungtlin tawn lo i an lu te an a tongh tawn hna. An va kal i Cangpuai zong an va phi, rian an va ṭuan, an tei lo tikah sunghnak an hmuh tikah an i lungsak thiam. Teinak an hmuh chinchin ahcun Pathian an lawmh. Teinak an hmuh lo zongah i lungtlinh thiamnak nun kha Pathian sinah a nu nih kan innchung tang te a thlacam piak ve mi hna kan fale nih an i nunpi tikah zei an tuah paoh ahhin an ral a ṭha. Europe a phanmi, America a phanmi, Australia a phanmi, New Zealand a phanmi, Chin miphun vialte hna, kan fanu kan fapa le vialte hi kan innchung tang te ah a tlawm bik zarkhat ah voi hnih te tal bia i ruah usih, thla cam ti usih. Kanmah lawng nih chim hna hlah usih, anmah bia ngai usih. An i lawmhnak chim thiam ve hna seh, an hmuh tawnmi kan ruah thiam ve hna seh, kokek holh tein ruah ṭi ve hna usih. A pahnihnak, khoika hmun ah dah Pathian kan lawmter rih lai? Khrihfabu ah a si. Khrihfabu ah tiah kan ti cang kan a biapi ngaingaimi cu pastor te a si. Khrihfa upa si, nu upa si, mino upa si, Sunday school cawnpiaktu kan si. Khrihfabu ningpi in Pathian a ṭhatnak kan rel khawhnak hnga ding le Pathian nih a duhmi Pathian a lawmhtertu thil kan tuah khawhnak hnga ding ah hin Khrihfabu ning bin kan rak sersiam kha a rak biapi taktak. Bianabia pakhat in chim ṭhan rih ka duh. Rangoon ah hin kum thong hnih le velchum kum thong hnih velchum in LBC ah kai pum. Ka fale yangkin ah kum ti hna. Leitak holh an thiam i Kawl an thiam i Lai holh an thiam ti lo. Lai holh an thiam lo tikah Bible kan rel tikah kan rel khomi Bible cu Kawl in relmi Jehovah Witness in an ṭialmi Kawl in an chuahmi Lai Children Bible te khi um i cucu an rel tawn. Nain Lai in rel hna seh ti kha ka duh tuk. Sersiamnak ding lam hi a har ngaingai. Cu ahcun LBC nih hin zei program dah ngeih kan ti si ahcun kan fale vialte kan hmunkhat te a komh hna i hmobi ah khem a kalpi hna i Lai cawnnak a tuahpi hna. Lai fa nih Lai ca tein Bible kan rel khawh lai timi motto he Lai cawnnak an tuah i Bible an relpi hna. Sunday school kha a dangdang ah chiah ti loin an dihlak in motto an phorh dih hna hmunkhat ah Sunday school an cawnpiak hna. Atu an kan pastor Reverend Chilen Thang zong kha an um, nan sipar lila zong kha an um i cu kan tonmi thil cu a thei ngaimi an si. Cu tikah ka fapa taruk a cawn tikah Thawng Ceu Lian nih ka fapa si. Taruk a cawn tikah Lai Bible hi ṭha tein a rel khawh. Inn ah a nu le keimah nih cu, cu kan tuah kho lo. Cucu a tuah khotu cu Khrihfabu si. Kan i fun tikah a tuah kho i cu a thiam tikah cun Bible a rel kho i Pathian thangṭhat hla a sa kho i a hawile he ai daw thiam. Vawleicung ramkip ah Khrihfabu kan dirh cio. Kan dirhmi Khrihfabu cio ah hin program tampi kan ser cio lai. Kan ser tikah hin a rak biapi ngaingaimi cu kan fanu kan fapa le hna Pathian dawtnak an hngalhnak hnga dingah ro kan pek hna hi a biapi ngaingaimi a si caah cu pek khawhnak hnga dingah cun church nih hin biatak tein kan i sersiam ding hi a biapi ngaingaimi a si. Cun a pathumnak national level in kan neihmi organization pawl nih hin biatak tein a sersiam ding a si. Chin Baptist Churches in USA timi Chin Baptist Churches USA fact thup in nan umnak nih hin a lawmh a kan lawmhter tuk i a dangdang ram cio zong ning kan in chawnh hna. Nan Sunday school cawnpiak zeidah lawh timi kan zoh. Nan program te nan tuah timi kan in zoh hna. Local church in kan i tuah kho lo. Kanmah Europe lamang cu kan dirhmun ah hin church kan dihlak kan 33 kan um. Norway ah hin 18 kan um. Denmark ah hin pakua felchum an um. Cawn ding cau kan i tuah lai kan ti tikah i namnak hnga ding ahcun cha 33 ca lawng i i tuah kan har tuk. A fiang komi cu kan fale Sunday school kan cawnpiak hna tikah CACC atu ah ka hin literature ṭuanvo ngei zong a ṭhu ve i hman awk kan ṭha lo. Kan fale Europe ah ca an cawn tikah an cawn ning system le Sunday school kan cawn ning system Aa neih ti lo ahcun kan fa nih lak zia na thiam kho lo. Cucu national level in kan ngeimi organization pi nih sersiam kan biapi tuk. Kan fale Pathian nih a kan dawtnak ro peknak hnga ding ah hin ṭanrual kan rak herh tuk. Cu tluk ve tein cun International Chin Organization ah hin lungthin khat tein kan ṭanrual a bak pi tuk. America ah Chin miphun thong som nga thong som ruk vel chum an um i church lawng tein zani zathum an um timi Amer Europe ummi nih kan theih tikah kanmah thanuam in a rak nuam tuk ve i cu nih cun thazaang kan rak ngei ve. Kan caah thazaang nan si dingmi kha nan rak si kha nan rak hngal lo kho. Cu zawn ah khan nanmah ve zong nih kan khi America ummi le Europe ummi le Canada ummi le New Zealand ummi le Australia ummi hna caah thazaang kan si timi mit tein nan kan chawnh kha biapi tuk. International organization nan kan serpi tik zong ah hin dawtnak a sermi i mutiamnak a kan sersiam piakmi si kha rak biapi tuk. Lung i khah khawhnak, lung i hmuh khawhnak. Kan um cio mi nih hin zeidah a langhter kan ti si ahcun Pathian sunpar ning kan kan ca Pathian a ṭhat cia kan phanak ram hmun lam ahcun kan rak um cio mi nih hin zeidah a va ṭhat hnem rih kan ti si ahcun kan kaltak mi hna kan ram vete ah a tang rihmi hna kan miphun hawi hna caah Pathian a ṭhatnak, Pathian a sunpar ning kan na kan hrawm khawh ve hna i cu kan hrawm khawh ve mi hna nun cu nini ah hin vawleicung ramkip ah phunmi Chin miphun kan caah a biapi ngaingaimi a si. Le cucaah cun tuzan caan ah hin kan dihlak in hmunkhat te ah hrawm ṭi dingah sawm kan duhmi hna cu Bawipa a lawmhtertu thil kan kawl tikah hin kanmah nunnak kan i thlennak nih kan fale hna kha Pathian a ṭhatnak le thil lianngan a rauh khotu kan si nakhnga ding. Atutan i CBC USA nan tlang thim i vawleicung khuaza ummi Chin miphun nih i lakin Pathian a lawmhtertu Pathian nih a kan dawtnak vel kan ngeih zia kan caah ṭhat zia ro cu kan fale pekin kan him kan bawmhnak hnga dingah nun aa hmangmi kan si khawh nakhnga ding tuzan lei caan ah thawngṭha aa hrawmmi pumpak pakhat cio kan caah amah Pathian lila nih a thar in thluachuah bawmlza kan pek pek hram ko seh.